Le cri de Clovis déchira l'air comme un coup de feu dans la nuit parisienne. « Mathie, qu'est-ce que tu fous avec mon père ?» Ces mots, chargés de fureur et de trahison, me clouèrent sur place. Mon cœur battant la chamade contre les lattes froides du parquet de l'appartement familial. Et dans ce silence qui suivit, je vis les yeux de son père, ces yeux verts profonds qui m'avaient autrefois regardé avec une tendresse interdite, se voiler d'une douleur que je n'oublierai jamais. Je m'appelle Mathie, et tout a commencé par un regard volé. Un de ces instants où le destin joue à pile ou face avec nos vies. C'était un soir d'été étouffant à Paris, dans le quartier du Marais, où les rues pavées exhalent encore l'odeur des croissants chauds et des amours cachés. Clovis, mon meilleur ami depuis le lycée, m'avait invité chez lui pour une soirée banalement ordinaire, bière tiède, film nul sur Netflix, et ces confidences d'adolescents attardés qui nous liaient comme une chaîne invisible. À 22 ans, nous étions des ombres errantes dans la capitale. Lui avec son job précaire de graphiste freelance. Moi étudiant en littérature à la Sorbonne. Rêvant d'écrire des histoires qui changeraient le monde. Mais ce soir-là, le monde bascula. J'avais passé l'après-midi à flâner le long de la Seine. Les pages de Madame Bovary froissées dans mon sac à dos. Cherchant dans les mots de Flaubert un remède à ma solitude grandissante. Clovis m'avait texté, viens direct. On commande des pizzas. Papa est pas là. Son père, Laurent, était ce genre d'homme que l'on remarque sans le vouloir, quarantenaire athlétique. Architecte renommé qui avait restauré des immeubles haussmanniens dans le 7e arrondissement. Avec des cheveux poivre et sel et une barbe taillée qui soulignait un sourire rare mais dévastateur. Il était veuf depuis 5 ans. Depuis que la mère de Clovis avait succombé à un cancer fulgurant. Laissant derrière elle un vide que ni l'un ni l'autre n'avait su combler. Clovis en parlait peu. Mais je sentais la rancune couver en lui. Comme si la mort de sa mère avait transformé son père en un fantôme distant. Arrivé chez eux. Un appartement cossu au dernier étage d'un hôtel particulier du 4e. Je trouvais Clovis affalé sur le canapé. Une manette de PlayStation en main. T'es en retard. Mec. Papa rentre tard ce soir. Il bosse sur un projet à Montmartre. Nous rîmes. Commandâmes nos pizzas. Et la soirée s'étira dans une routine confortable. Mais vers minuit. Alors que Clovis ronflait déjà dans sa chambre. Je me levai pour aller aux toilettes et trébucher sur une pile de vêtements abandonnés dans le couloir. La chemise que je portais. Tachée de sauce tomate. Atterrit dans un seau d'eau savonneuse que j'improvisais dans la salle de bain attenante à la chambre d'amis. Nu jusqu'à la taille. Je fouillais dans mon sac pour une chemise propre quand la porte s'ouvrit sans un bruit. Laurent se tenait là. Silhouette imposante dans la lumière tamisée du couloir. Une bouteille de vin à la main. Ses yeux s'écarquillèrent une fraction de seconde. Glissant sur ma peau nue avant de se fixer sur mon visage. Mathie ? Désolé ? Je pensais que c'était vide. Sa voix était rauque. Comme si les mots lui écorchaient la gorge. Je me figeai. Le cœur cognant. Sentant une chaleur traîtresse monter en moi. Ce n'était pas la première fois que je le voyais ainsi. Vulnérable. Mais ce soir, dans l'intimité de cette maison, quelque chose se brisa. Ce n'est rien. Monsieur, murmurai-je, attrapant une serviette pour me couvrir. Mais il ne bougea pas. Au lieu de cela, il entra, refermant la porte derrière lui d'un geste lent, presque délibéré. Appelle-moi Laurent. Et tu n'as pas à te cacher. Ces mots étaient un murmure, chargé d'une intensité que je n'avais jamais soupçonnée. Il posa la bouteille sur la commode, s'approcha, et effleura mon épaule du bout des doigts. Un frisson me traversa. Mélange de peur et d'un désir que je n'osais nommer. J'étais gai. Oui. Mais Clovis était mon ancre. Mon frère de cœur.
Et Laurent. Laurent était un océan interdit. Cette nuit-là, nous parlâmes pendant des heures. Assis sur le lit, la serviette nouée autour de ma taille. Je lui confiai mes doutes, mes nuits solitaires à errer dans les bars du Marais, cherchant un amour qui ne me brise pas. Il m'écouta, les yeux brillants, et parla de sa propre solitude, la perte d'Élodie, sa femme, qu'il avait laissée avec un fils amer et un cœur en miettes. Clovis me déteste. Tu sais. Il pense que je n'ai pas assez pleuré. Que je vis comme un fantôme. Sa main se posa sur la mienne. Et je ne la retirai pas. Quand l'aube pointa, filtrant à travers les volets, il m'embrassa à un baiser doux. Hésitant, qui goûtait le vin rouge et les regrets. Les semaines suivantes furent un tourbillon secret. Nos rencontres volées, un café aux fleurs où nos genoux se frôlaient sous la table. Une promenade nocturne le long des quais où ses doigts s'entremêlaient aux miens dans l'ombre des platanes. Laurent m'ouvrait son monde, ses croquis d'architecture. Ses souvenirs d'un Paris des années 90. Vibrant de liberté avant le sida et les scandales. Et moi, je lui offrais ma jeunesse. Mes rires. Mes poèmes maladroits sur l'amour impossible. Clovis ne se doutait de rien, il était trop absorbé par sa propre vie. Ses flirts éphémères avec des filles de passage. Ses crises de colère contre un père qui l'accusait de tout. Mais la passion grandit. Insatiable. Une nuit. Chez lui au Clovis en week-end à Lyon chez des amis. Nous nous abandonnâmes dans son lit. Corps entrelacés sous les draps de lin. Ses mains, calleuses d'années à tracer des plans, exploraient ma peau comme une carte au trésor. Tu es ma lumière. Mathilde murmura-t-il contre mon cou. Et je crus. En cet instant. Que l'amour pouvait défier les lois du sang et du temps. Pourtant. Au fond de moi. Une ombre planait, la trahison. Inévitable. Comme un orage sur la ville lumière. Le secret nous consumait. Mais il nous liait aussi dans une intimité fébrile. Presque sacrée. Chaque rendez-vous était une danse sur le fil du rasoir, un texto codé. Besoin de tes yeux pour relire un plan? Et je me retrouvais dans son bureau du 7e. Porte verrouillée. Nos souffles mêlés contre les bibliothèques remplies de volumes sur le Corbusier. Laurent était un amant attentif, généreux, qui transformait chaque caresse en déclaration poétique. Ton corps est une cathédrale, me disait-il, traçant du bout des lèvres les courbes de mes épaules. Et je me sentais vivant. Vraiment vivant. Pour la première fois depuis que j'avais compris. Adolescent. Que mon cœur battait au rythme des garçons et non des filles. Clovis, quant à lui, sombrait. Ses appels nocturnes se faisaient plus fréquents. Sa voix pâteuse d'alcool, papa est un con. Mathie. Il vit comme si maman n'avait jamais existé. Hier, je l'ai surpris à sourire devant son ordi. Comme un gamin. Pathétique. Je hochais la tête, la gorge serrée. Imaginant Laurent écrivant un message pour moi. Comment pouvais-je trahir mon ami ainsi? Clovis et moi avions partagé tout, nos premières cuites au Père-Lachaise. Nos rêves de fuite à New York, ironie du sort. Cette ville américaine qui hantait nos conversations. Avec ses gratte-ciel et ses amours sans tabou. Mais ici, à Paris, les tabous étaient des chaînes dorées. Forgées par des siècles de whisper dans les salons haussmanniens. Un après-midi pluvieux d'octobre. Tout bascula un peu plus. J'étais chez eux pour réviser le prétexte usé jusqu'à la trame. Clovis était sorti fumer une clope sur le balcon, laissant Laurent et moi seuls dans le salon. Il m'attira contre lui. Ses lèvres sur les miennes. Urgente. Affamée. J'ai besoin de toi. Maintenant, souffla-t-il. Et nous nous glissâmes dans la cuisine. Dos à la fenêtre battue par la pluie. Ses mains sous mon pull.
Mon dos contre le comptoir froid, c'était risqué. Fou. Mais l'adrénaline nous rendait invincibles. Jusqu'au claquement de la porte d'entrée. Clovis surgit. Trempé. Les yeux injectés de sang. J'ai oublié mes clés. Qu'est-ce que... Il se figea. La scène se gravant en lui comme un cauchemar, son père. Mon pull relevé. Nos corps trop proches. Le temps s'étira. Élastique. Avant que le cri n'éclate pas celui de plus tôt. Mais un hurlement primal. Bande de salauds. Tu baises mon père. Mathie? Mon putain de père? Laurent se redressa. Blême. Clovis? Écoute-moi. Mais mon ami ou ex-ami? Lança son sac à dos contre le mur. Éclaboussant la pièce d'eau et de rage. Écoutez quoi? Que t'es un vieux pervers qui saute le premier gamin qui passe. Et toi? Mathie? T'es censé être mon frère. Ces mots me lacérèrent. Plus que n'importe quel couteau. Je balbutiai des excuses. Ce n'est pas ce que tu crois. Mais il partit en trombe. Claquant la porte si fort que le vase Ming de sa mère vacilla sur l'étagère. Laurent me serra contre lui. Tremblant. Il va s'en remettre. C'est le choc. Mais je savais que non. Cette nuit-là. Seul dans mon studio de la butte aux cailles. Je pleurais jusqu'à l'aube. Le goût salé des larmes se mêlant à celui de notre dernier baiser. Les jours suivants furent un purgatoire. Clovis bloqua mon numéro. Ignora mes messages sur Instagram, ses photos de nous trois. Laurent. Lui et moi. À la fête de la musique. Sourire figé dans le mensonge. Laurent. Lui. M'envoyait des fleurs anonymes. Des roses aux épines acérées. Avec des notes, le temps guérit. Mon amour. Mais le temps. À Paris. Est un fleuve traître. Fin novembre. Clovis revint. Pas pour pardonner. Mais pour accuser. Il débarqua chez moi sans prévenir. Les poings serrés. L'haleine aigre de whisky bon marché. T'as ruiné ma famille. Mathie. Papa est obsédé par toi. Il annule des réunions. Il parle de toi dans son sommeil. T'es une drogue pour lui. Ses yeux. Rougis. Cherchaient en moi non plus l'ami. Mais l'ennemi. Je tentais de lui expliquer, l'amour n'est pas un choix. C'est un raz-de-marée. Clovis. Je l'aime. Vraiment. Et il m'aime. Il ricana. Amer. L'amour? C'est de la merde. Maman est morte. Et lui? Il se tape son fils adoptif. T'es pathétique. Pourtant. Sous la colère. Je vis une faille, la jalousie. Non pas pour Laurent. Mais pour ce que nous avions eu. Clovis et moi. Il avoua. Voix brisée, j'ai toujours su que t'étais gay. J'aurais voulu. Que ce soit moi. Le silence qui suivit fut assourdissant. Clovis, bisexuel refoulé, avait porté ce secret comme une croix. Pas une déclaration d'amour, mais une confession qui fissura nos âmes. Il partit sans un mot de plus, me laissant avec le poids d'une double trahison, la mienne envers lui, et la sienne envers elle-même. Laurent et moi reprîmes. Plus prudents. Des dîners dans des bistrots discrets du 11e. Où nous parlions de tout sauf de Clovis. Il m'emmena à Versailles un week-end. Sous prétexte d'inspiration architecturale. Là. Dans les jardins à la française. Sous un ciel d'acier. Il me demanda en mariage pas formel. Mais un serment, viens vivre avec moi. Mathie. Quittons Paris s'il le faut. Allons à New York. Comme tu rêves. Mon cœur s'emballa, l'Amérique.
Cette terre promise d'amour libre m'appelait. Mais Paris, avec ses fantômes, nous retenait encore. Noël approchait. Et Paris se parait de guirlandes scintillantes, masquant mal les fissures de nos vies. Laurent organisa un dîner de famille forcé, Clovis, lui et moi. Autour de la table en acajou où Élodie avait jadis servi des dindes rôties. L'air était chargé d'électricité statique. Comme avant un orage sur la tour Eiffel. Clovis arriva en retard. Les traits tirés. Un cadeau mal emballé à la main, un livre sur l'architecture moderne pour son père. Un geste d'olive tendu. Moi. J'avais apporté du vin de Bordeaux. Mes mains tremblant légèrement quand je l'étendis. Le repas fut un chant de mine. Laurent tenta des anecdotes légères. Rappelez-vous ce Noël où Clovis a fait exploser la dinde au micro-ondes? Rire forcé. Clovis fixait son assiette. Fourchette en l'air. Avant de lâcher, et maman. Papa? Tu t'en souviens? Toi? Ou t'es trop occupé à draguer les étudiants? Le couteau dans le beurre. Laurent pâlit. Mais je vis la flamme en lui, cette force calme qui m'avait séduit. Clovis? Ta mère serait fière de nous. De toi. Surtout. Arrête de me punir pour vivre. La dispute éclata comme un feu d'artifice raté. Clovis balaya les couverts. Hurlant, vivre? Avec lui? Mathie est mon ami. Pas ton jouet. T'es un égoïste? Papa. Toujours été. Je me levai. Voix chevrotante, Clovis. S'il te plaît. Ce n'est pas un jeu. J'aime ton père. Et toi? Je t'aime comme un frère. Il se tourna vers moi. Yeux emplis de larmes, un frère? T'as couché avec lui sous mon toit. T'as trahi tout ce qu'on avait. Puis. À Laurent, et toi? T'as profité de sa jeunesse. T'es pathétique. Un vieux qui se cache derrière des plans et des regrets. Il partit en claquant la porte. Le froid hivernal s'engouffrant comme un reproche. Laurent et moi restâmes figés. Les assiettes intactes fumant encore. Cette nuit-là. Dans son lit. Nous fîmes l'amour avec une urgence désespérée. Comme si nos corps pouvaient réparer les âmes brisées. On s'en va, murmura-t-il après. Sa tête sur mon torse. New York. Un nouveau départ. J'acquiesçai. Mais au fond. Je sentais le doute ronger, fuir. Était-ce guérir ou simplement reporter la douleur? Les mois d'hiver furent un cocon fragile. Nous voyageâmes en cachette, un week-end à Deauville. Où la mer grise nous enveloppa de sel et de promesses, une escapade à Lyon. Ville des lumières rivales. Où nous dansâmes dans des bars underground. Anonymes parmi les ombres. Laurent m'enseigna l'architecture, regarde ces voûtes gothiques. Mathie. Elle défie la gravité. Comme notre amour. Et moi. Je lui lisais du Proust à voix haute. À la recherche du temps perdu. Ces pages sur l'amour perdu et retrouvé qui nous faisaient pleurer ensemble. Mais Clovis rôdait. Un fantôme vengeur. Il posta sur Instagram des stories cryptiques, photos de Paris enneigé avec des captions comme « La trahison gèle l'âme ». Puis, un soir de février, il m'appela au numéro inconnu. Mais sa voix. Rencontrons-nous. Seul. Au café des Deux Magots. Sous les yeux indifférents des touristes. Il s'assit en face de moi. Un café noir intact devant lui. Je sais pour New York. Papa m'a dit. Sa voix était plate. Résignée. Tu vas l'emmener. Me laisser comme un déchet. Je secouai la tête. Les mots se bousculant, viens avec nous. Clovis. On peut être une famille. Autrement. Il rit. Un son creux. Une famille?
Avec toi dans son lit? Non. Mais. J'ai rencontré quelqu'un. Un gars. À mon boulot. Il s'appelle Théo. La révélation me frappa, son coming out. Tardif. Douloureux. C'est grâce à toi. En quelque sorte. T'as brisé le miroir. Mathie. Pas de pardon. Mais une trêve fragile. Il me serra la main. Brièvement. Et partit. Laissant derrière lui l'odeur de tabac froid et d'adieu. Le printemps fleurit. Et avec lui. Nos plans se concrétisèrent. Laurent vendit son appartement en Patou. Juste assez pour un billet vers l'Amérique. Manhattan. Avec ses lofts et ses théâtres. Là-bas, on sera libre. J'imaginais déjà, Central Park au lever du soleil. Nos mains liées sans peur, des soirées Broadway où l'amour se chante sans honte. Mais Paris, jalouse, nous offrit un dernier cadeau empoisonné. Une lettre anonyme glissa sous ma porte, ton amant cache un secret. Demande-lui pour Berlin. 1992 au Mont-Sang se glaça. Berlin? Laurent n'en parlait jamais. Ce soir-là. Au dîner chez lui au carton de déménagement empilé comme des remparts. Je lâchai la bombe. Qu'est-ce qui s'est passé à Berlin? Laurent? Son visage se décomposa. Vin rouge renversé sur la nappe blanche. Comment? La lettre? Tremblante dans ma main. Il s'effondra. Confessant tout, une jeunesse rebelle. Un amour passé avec un homme marié. Une nuit où l'alcool et la drogue avaient mené à une bagarre. Un ami perdu dans l'ombre du mur qui tombait. Pas de crime. Mais une culpabilité qui l'avait hanté. Le poussant à épouser Élodie pour se racheter. J'ai fui. Mathie. Fuir. C'est ma malédiction. La trahison n'était pas la mienne. Mais la sienne envers lui-même et maintenant. Envers nous. La révélation de Berlin creusa un fossé entre nous. Pas insurmontable. Mais béant comme les tranchées de la Somme. Laurent passa des nuits blanches à marcher le long de la Seine. Revenant avec des croquis froissés, des ponts brisés. Des amants séparés par des fleuves invisibles. Je ne mérite pas ton pardon, me dit-il un matin. Assis sur les marches de Montmartre. Le Sacré-Cœur veillant sur nous comme un juge muet. Mais l'amour, ce monstre têtu, refuse les verdicts faciles. Je le serrai contre moi. Sentant son corps secoué de sanglots, on porte tous des fantômes. Laurent. Les miens sont plus légers. Maintenant. Grâce à toi. Clovis. Apprenant pour la lettre il l'avait envoyée. Avoua-t-il plus tard par mail. Nous offrit une paix inattendue. Je voulais te tester. Mathie. Voir si t'étais du genre à fuir au premier secret. Son message se terminait par « Bonne chance à New York ». Et soignez-le bien. Une olive. Enfin. Sans épines. Nous dînâmes à 3. Une dernière fois. Au Procope, rire timide. Toast au futur. Clovis parla de Théo. Ses yeux pétillants pour la première fois depuis des mois. Il est barman au Faust. Un vrai Parisien. Avec des tatouages et des blagues pourries. Laurent sourit. Fier. Et posa une main sur l'épaule de son fils, sois heureux. Fiston. C'est tout ce que je veux. Le départ approchait. Un billet allait simple pour Jouefka en poche. Paris nous salua par une canicule précoce. L'air lourd d'adieu. Notre dernière nuit. Nous fîmes l'amour dans l'appartement vide. Écho de nos rires rebondissant sur les murs nus. À demain. L'Amérique, murmura Laurent. Endormi contre moi. Mais le destin. Ce farceur cruel. Avait d'autres plans. Au aéroport Charles de Gaulle.
La file d'enregistrement s'étirait comme un serpent lasse. Laurent. Sac à dos sur l'épaule. Embrassa ma tempe, prêt pour le rêve? J'acquiesçai. Mais mon téléphone vibra à un appel de Clovis. Papa. Il y a eu un accident. Les mots se perdirent dans le brouhaha. Laurent avait reçu un appel de son associé. Une urgence sur un chantier à Lisbonne. Je reviens dans 2 jours. Promis. Toi. Pars. Je te rejoins. Son baiser d'adieu fut un serment. Mais l'aéroport, avec ses annonces impersonnelles, avala nos promesses. New York m'accueillit par un mur de chaleur humide. Taxi klaxonnant comme des cœurs affolés. Seul dans un Airbnb de Brooklyn. Je déballai nos affaires, sa chemise préférée. Plié avec soin, un livre de Whitman. Feuille d'herbe. Annoté de sa main. Les jours s'étirèrent en semaines. Textos sporadiques, projets compliqués. Bientôt là. Puis. Silence. Clovis m'appela enfin, Matty. Papa est à l'hôpital. Chute sur le chantier. Pas grave. Mais. Il veut pas que tu reviennes. Il dit que c'est fini. Le monde s'effondra. Je pris le premier vol retour. Atterrissant à Orly sous un ciel de plomb. À l'hôpital Saint-Louis. Laurent gisait. Jambes plâtrées. Visage émacié. Tu n'aurais pas dû venir, murmura-t-il. Yeux fuyants. C'est ma punition. Berlin. Élodie. Toi. Je ne mérite pas l'amour. La trahison. Cette fois. Était la sienne, peur de la vulnérabilité. Peur de m'entraîner dans son abîme. Rentre à New York. Vis pour nous deux. Je pleurai. Le suppliant. Mais il se mura dans un silence granitique. Clovis. À mes côtés. Posa une main sur mon épaule, laisse-lui du temps. Comme tu m'en as donné. Les visites s'enchaînèrent, café tiède dans la chambre stérile. Silence parsemé de souvenirs. Un soir. Laurent craqua, j'ai peur. Matty. Peur de t'aimer trop. De te perdre comme les autres. Je l'embrassai. Là. Sous les néons blafards. Ignorant les regards des infirmières. L'amour n'est pas une perte. C'est un gain. Chaque jour. La guérison fut lente. Comme un vin qui mûrit. Laurent sortit de l'hôpital en juillet. Béquilles claquant sur les pavés parisiens. Clovis et Théo nous aidèrent à nous réinstaller au pas à New York. Mais dans un appartement plus petit. Dans le 5e. Près du Panthéon. Paris nous a gardés pour une raison, dit Laurent. Un soir d'automne. Alors que nous marchions main dans la main le long du Luxembourg. Les feuilles rousses tourbillonnaient. Et je sentis, pour la première fois, que la paix n'était pas une fuite, mais une ancre. L'hiver revint. Mais cette fois, il nous trouva solides. Laurent reprit le travail. Boitant légèrement, mais avec une détermination nouvelle, des projets éco-responsables. Des bâtiments qui guérissent les villes blessées. Comme il disait. Moi. Je finis ma thèse sur l'amour queer dans la littérature française. Citant abondamment J.D. Corridon. Ces mots sur l'acceptation qui résonnaient comme un écho à notre histoire. Clovis et Théo s'installèrent ensemble. Un petit studio près de Bastille. Et nos dîners devinrent rituels, 4 âmes cabossées. Riant de tout et de rien. Toast à nous. Les survivants. Pourtant. Les ombres persistaient. Une nuit de janvier. Tempête hurlant dehors. Laurent se réveilla en sueur, cauchemar de Berlin. De chutes interminables. Je le berçai. Murmurant, on tombe ensemble. Maintenant. Lentement. Il s'ouvrit,
thérapie. Lettre non envoyée à l'ami perdu. Un voyage à Berlin ensemble. Où nous marchâmes sur les traces du mur. Mains liées face à l'histoire. Là. Sous un ciel gris prussien. Il pleura enfin. Libéré. Merci de m'avoir vu. Mati. Vraiment vu. Le printemps apporta des bourgeons et des annonces, Clovis. Rayonnant. Nous invita à son anniversaire. Où Théo le demanda en mariage un anneau simple. Argenté. Passé sous les applaudissements au café de Flore. Laurent. Ému. Serra son fils, ta mère aurait adoré ça. Et moi. Je vis dans leurs yeux le pardon achevé. Une famille recomposée non par le sang, mais par le choix. L'été nous offrit un cadeau ultime, un voyage à New York. Tous les 4. Manhattan bruissait de vie au Times Square illuminé. Nos rires se perdant dans la foule. Laurent et moi. Sur le ferry vers Staten Island. Regardâmes la statue de la liberté se dresser. Torche haute. Ici. On est libre, dit-il. Et je sus qu'il avait raison. Pas besoin de fuir, la liberté était en nous. Forgée dans les épreuves parisiennes. De retour en France. Nous adoptâmes un rituel, chaque anniversaire. Une lettre lue à voix haute aux promesses. Regret. Espoir. La mienne. Cette année, à Laurent. Mon père de cœur. Mon amant éternel. Tu m'as surpris en me changeant. Et ensemble. Nous avons changé le monde. Il pleura. M'embrassa. Et dans ce baiser. Je goûtais la vie, amère. Douce. Infinie. Paris. Avec ses amours cachés et ses lumières éternelles. Nous berça. Clovis et Théo se marièrent au printemps suivant. Une cérémonie intime au Trocadéro. Vue sur la tour Eiffel scintillant. Laurent et moi. Témoins. Échangeâmes un regard, notre propre union. Non légale. Mais gravée dans l'âme. Et quand la nuit tomba. Étoiles artificielles dansant. Je sus que l'histoire n'était pas finie où elle continuait. Chapitre après chapitre. Dans les silences complices et les caresses volées. Car l'amour. Vrai. N'est pas un climax dramatique. Mais une humanité partagée, imparfaite. Résiliente. Profondément nôtre. Et dans ce nôtre. Mati. Laurent. Clovis nous avions trouvé la maison.